nang media tum nilitum dipu Sand and Stone Supplier Association mingkan isi kecok foundation day lo nang ketong dum pot nang media court itu pan aprangsi suri kadong mong pajirik lo lapen bini nang litum pan nang cok panang kok mate nang litum pan nang cohang athike la puhen lo nilitum dipu along sangti along kacojor song kejeseng pen pini ningkan si kecok dead pen nilitum kacoklem kacodam asap o kasiksak dukong lo athema dak dipu along illegal sangti along nang kejor tum dupik lasi laso kace khang don ji apan nilitum laso song pen pina pen mate itin me pen na bangke dipu along bangke illegal pen ke bang atung panana bangke nilitum competitively lasi kaduk awe karbenglong arat ba sen supply atum as tame dipu along bang polote proper documents pele dipu along sangki tame behana choklem along tame behana choklem la pentu nilitum la sos asong keseng nang kok athe bangke nilitum dak diku doprong supplier atum bang cirengjeng ason mandel athema nilitum sangti ke chonam dampen mate dipuan ka chowanta akhorta thepik mate khorcha theu lasida dipulongan ke banapan angke ajha ka tuma bangke kagos ene pin pen ma chalan ene pin pen dak dikuan wan ko adore kompen dak nang yorarel lasi nilitum pena bangke forest department atau panda tuning ringan tum bangke pena bang nilitum dak chalan abang ke cek dunji lasi chalan ka be agari yong si bang polote nilitum agari khang don po forest atum tame laso agari tumpan sis dun daneng kusi nilitum east division west division depo panta tuning riglo Longrat mate sen supply association do ana tum sitame nang ceram jitu dun kusi ning githelo kardong Kuman ada persiapan jalan kawin kan sangki bangun kewan wan non amat ke amuni refan ke jung abang ke ni dungta sung no daglu cita aju ke bana tum do alpen ada prang ke bana tum do lasi hal hai atum abang ke jalan ini pin pensi ke bang ingke la tum abang ke daga bang ke adore kompen na pakluku pong ke dak ni tum diku jinin jontu ke claim atum ahok pe ke claim atum bang ke claim du nun edelu mate thirengjeng ason se mandelu lasi pini nali tum media hoi pen laso nili tum message abang nang pali pipo busi nali tum tanah choni ngi ente nali tum pen forest department ko amin kisung do lasi kedam tangar ni ke forest department tum da ti chalan check ke pin pen si gari nang pa dulut maka la bangke nili tum forest tum phata puthibun e nange chong hu tum polote bang forest amun tum kabi pensi bang baingke athema diputanon ke akrong do lu ke bang akrong do angke forest sorta akrong tik ne ton labuni lasi hala tuma bangta ke chong hu tum polote bang ame ke jang husi bang ko bang chini pin husi bang ko jong si bang tuang belum tenang itu association lain kan nili tuma hin bangke lalo jong si kagos mat chalan ceban be pin pen jong si ke bang polote nili tuma bangke nep check po athema nili tunge ke ne bangke nep dun check po sita nili tum gari kisi zia arai davi ba kagos ta ke check dun reta ini ke arai davi hai oi phis sita forest soropan itu information people la solong si ranger dfo tum tame nang cerap du nang pusi itu tuning rilo